Дойду дьонунан сураҕырар диэн мээнэҕэ эппэттэр. Амма улууһун Эмис нэһилиэгэ олоҥхоһут Чээбий, саха күөрэгэйэ Екатерина Захарова, саха народнай поэта Күннүк Уурастыырап, Саха Республикатын билимин үтүөлээх үлэһитэ Василий Чемезов, опера ырыаһыта Нина Чигырева, онтон да атыттар төрөөбүт дойдулара. Дьэ маннык үтүө дьонноох дойдуга биллэн туран үлэттэн толлубат, хорсун, ыраас санаалаах дьон олорор. Бүгүн биһиги кинилэртэн биирдэстэригэр ыалдьыттыыбыт. Дмитрий Ирина Пестеревтэр икки сыл анараа өттүгэр тыа хаһаайыстыбатынан дьарыктанарга санаммыттар. Кини иһдьэ киирбэтэ да? Ээ. А? Кырачаан уоллара Мирон аҕатын кыната. Дмитрий уолланан баран фермер буоларга санаммыт. Онон олоҕун суолун бу салааҕа салайбыт. Кини быйылгы кыстыкка 29 төбөнү кыстатан турар икки хотонунан. Дьэ, бу билигин бастакы хотонугар киирэн турабыт. Бу хотоҥҥо именно бэйэм сүөлэн тураллар. Аха. Анараатык буоллар дьон киэнэ тураллар. Ээ, өссө дьон киэнин өҥөҕө көрөҕүн диэн. Өҥөҕө көрөҥ. Бэтэринээрдэргэ анаан бу суруйбут. Тыкытан оҕус борооску, тыһы борооску, тыһы борооску диэн. Уонна бу нүөмэрдэрэ да, чиптарын нүөмэрэ да. Кулгаахтар кэнэ. Кулгаахтарыгар баар бу чиптарын нүөмэрдэрин суруйар эбит. Били бэтэринээрдэр бу сүөһү ханныгы, кимий диэн ыйыппаттарын туһугар диэн. Отахадара ааттара боростуой эбит дии да. Арыйдаттан ааттатылыаххыны. Наһаа тыһы борооску, оҕус борооску. Ата бу улахатта кинилэрэ баар. Ааттаахтар диэ. Ааттаахтар. Хас ааттаахтара характеристикаларын Бу Дималаах өссө биир хаамыы ырытылара диэн кинилэр уол оҕоломмуттарыгар таайгыт дуу? Ким биэрбитэ? Убайым. Убайа оҕолоох сүөһү биэрбит. Ол онтон саҕалаанылаан Дима буоллаҕына дьэ бу хаһаайыстыба тэриммит. Ди? Ити хас сыллаахха икки сыланнара түөрдэ. Икки сыланнара түөр. А так бу икки ынаҕы кэккэлэһэ турар дэримэттэн биэрбиттэрэ. Бэйэн атыласпытын да бэлэхтэммит. Бу, бу табаарыһым маамата бэлэхтээбитэ. Эдэр киһини өйөөн да. Өйөөн, аха. Кэккэлэһэ сытар диэн бырама да. Алтан. Ээ, алтаннар диэн. Бу кинаҕа биэрбитэ. Сүөбүн эһэр буоллум. Уопсанан улахан ду диэн. Аалан буо диэн буобута торбу көрүстэ. Дьол иннигэн ало махталым киниэхэ ало муҥура ох диэн. Улахана махтанабын. Хаашыанахтар, олох хаама маананахтар. Күйэм саһам тухары бастакы үктэн үктэн иибэр бу сүөлэрим үктэнэн бастаан этинэн хааччыйа диэн диэн тылбын биэрбитим. Ээ, Дима, бу бу хаҥа туттубутун да бу хотон иили дьоҥҥуттан хаалбыт хотон дубу. Бу олаана биир дойдулаахпыт хотон туттубуттара. Аха. Онто туох. Короче, сүөлэрэ эспиттэрэ. Аа. Ону биэрбиттэрэ. А так изначально бу хотон тутабар табаарыһым, билэр дьоннорум, аймахтарым мен бара көмөлөспүттэрэ күүскэ. Эмистэр этэргэ дылы бу биир дойдулаахтарым бара көмөлөһөннөр туппуппут. Инньэ гынан быйыл барыларыгар төһө кыалларынан алгылгылыгын хатаатым. Кимиэхэ этинэн биэрдим, кимиэхэ борооспунан биэрдим. Көр, Дима, ол аата туох эбит дии? Эн холобура бу хаһаайыстыба тэринэбин диэбиккэр чугас дьонун, табаарыстарын бары өйөөбүттэр дии. Бары. Ол аата кырдьык сөптөөх суолунан баран эрэҕин дии санаатахтара дии. Оннук Туох эбит? Суолум эбит дии санаатым. Өр баҕайы онно-манна үлэлии хайыһатаабытым. Таксилаан игин да? Таксилаан игин. Массыына ремоннуурутум. Хас да сылы быһа массыына ремонна хатаабытым. Атаак онтон. Бу уолум эбит дии санаатым. Дьэ буллум дии санаатым буолаа. Онтон да туох, хаам үчүгэй диэн перспективный. Төһөнөн үлэлээн иһэҕин, төһөнөн оччону сайдара. Бу Дима буоллаҕына өссө хотонун биир уратыта көрүҥ эрэ ити видеонаблюдение. Вот да? Дьэ бу манан Дима ынахтарын көрө турар. Изначально бастыгыттан уже кэлбит камера турар. Ага. Наһаа ыналаах кэбэккин, а так кэлиэхтэ үс сыл буолла төлөлөөрдө. Үс төрдүс сыла бардаҕа дии. Хайда бу баннык сииги барытын тулуйан турар дии. Аны буллааны хаамы дьиктитэ диэн үлэлии турар буола иһигирбэт эбит. Онто хайда курдук араардын хайаатын хараас сиигирэ. Бу манан кини сүөһүлэр төрөөрү гыммыттарын, үлэһиттэр сүөһүлэргэ сыһыаннарын, үлэлэрин барытын көрө олороҕун буоллаа дии. Бу сүөһү босхо бардаҕын хаам хаам главное сүөһү босхо бардаҕын. Дима бу эдэрин көрүмэн ырааза икки үлэһиттээх. Бытта? Антыкая эмиэ барыта туох туох диэбиккини? Атын Барыта былаанынан баран иһэр. Былырыын изначально бэйэбит соҕудаһан дьыыппыт олох. Кэргэнээн иккиэн эрэ сылдьыбыттар. Аха. Хаамы олох күүспүтүнэн этэргэ дылы хотун үлэтин көрөн истэн төһө да ыарыйдыбыт, төһө да хайаатыбыт син биир этэргэ олох күүскэ үлэлээн бартын көрөн эппитинэн хааммытынан боруобалаатахпыт. Оннук саам хөп. Онтон былаана уже быйылгыттан хаҥа былаанынан үлэһиттээх буолуохтаах, хайыахтаахпыт диэн. Дьону көрөр, истэр ити эмиэ туспа туох. Дьону салайар дии. Дьоҥҥо сорудах биэрэн, билетин эппиккэ дылы управление тугун эмиэ эккинэн хааҥҥынан билиэхтээххин буоллаа дии. Фермер буолар киһи холобура бу күнү быһа бу күннээҕи кыһалҕаҕынан от саах көрдүүнэн муҥурдаммат буоллаа дии. Кини кэпсэтиилээх, сайдыы туһунан токкуйдуохтаах. Ол иһин хайаан даҕаны управленец курдук сылдьыахтаах. Отон оннук дьигинэ. Например, блин, барарым кэлэрим мөлбөөтөҕө Оннук. Уонна илиим атаам уже почти бааллыбат. Этэргэ дылы дьоҥҥо тугу эрэ этэр хайыр салайар эмиэ биир үлэбитинэ. Үөрэниэххэ наада дьоннукка. Просто ылыннаана ол этэргэ дылы хаһыта уруллун Кими эрэ этэргэ дылы албыннаһаан, хайаан диэн курдук Эмиэ туспа берде бэйэтэ тактика диэ. Барта туспа тактика. Тонна главное үлэһиттэргэ ол условията хайда оҥорору хайыыры игин диир курдук. Оннук ээ. Хайда гынаххына үлэһит хааларын. Вот. Билин оттон үгүс фермердэргэ ити үлэһит илии тиийбэт, үлэһит илии хуоҕа улахан саамай бастакы кыһалҕа тиийэ билигин. Отон итиилэр дьыбар. Мен бэйэм уопсана ураты баар. Дьэрэ, туох уратылааххыный, дьэрэ? Надя олох кыын үлэлээбэт. Аа. Мен бэйэм хас да эрэ оны куртиис-бүттиис гынаммын бэйэм хас да эрэ оҥоро сатыым тугун. А так быйыл хаҥа хотон туттуохтаахпын. Ото былааҥҥа уже бар. Хас төбөҕө? О, билбэтим, ото олох күүскэ былааннанаммыт 100 канаары гынабын. Харази биирдэ да? Харази биирдэ. Ыанар ынах буолбакка 100 төбөҕө дии. 100 төбөҕө. Онтон төһөтөр ыанар ынах? Аха. Ото бу этэбин ди бу дьоҥҥо өҥөҕө көрө сылдьабын билигин. Быйыл ото былыргыҥҥа таһаалаабыттара кырдьаҕастар биэрэннэр. Онтон быйыл буоллаҕына өлбөх киһи биэрдэ. Ээ. Тоҕус тоҕус тыал биэрдэ. Ээ. Ол аата Онно основном барыта туох кырдьаҕастар эрэ биэрдилэр пока. А так эдэрдэр интириэһиргээн эрэллэр. Өҥөҕө биэриэм дииллэр. Мин овсанан наһаа патриотический пока анаалаах сылдьабын. Акция да. Овсанан туох дииллэрий? Тыа хаһаайыстыбата улаастыбатын курдук туруга. Тын хаһаайыстыга дьиэ. Ол иһин дьоҥҥо постоянно рекламалаатыгын, например, сүөһүтэ ылыын, мин көрүөм диибин. Ол ама алтыр улууну булуоххут суоҕа да диибин. Ол балтараа тыһыынчаны төлүөххүт суоҕа да диибин. Тото бэҕэ сүөһүлээххит, ынахтааххыт этэргэ дылы. Бэйэ этэ. Бэйэ этэ ол главное. Ото хорохтор өйдүүллэр, хорохтор буолан зачем мен лучше ол это кыылы бүрээт этим баратылар лаппа чэпчэки дииллэр. Дьэ. Хадыры олунньуга үктэнэн эрэбит, ол да буоллар хылаас хадыры күммүт үчүгэй баайтыктыгар дии. Это быйыл вообще дьикти халаан Хас сымыытыллын? Улахан аны эмис баҕайылар дии. Отон аһары уота биш. Аһары аһары улааппыт улааппыт дии. Быйыл именно хаҥарды күүскэлэртэн эрэбит курустана. Ол иһин хоччу баччы үлүбэ изучаем. А так бу нууччалар инкубатордар туохтар эбит. Наһаа биринчиктэр эбит. Да? Ото бу хымыттыы сылдьар. Өссө дии. Оча тыһы уонна атыыр да бу? Тыһы атыыр. Ол хымыттарын хайыгыный? Инкубаторга укпуттар. Таһаарааргын диэ. Улахан кыһын дьахтар. Ээ, наһаа үчүгэй дии. Хахалар киэнэ бу. Чээн дии. Көрүҥ эрэ бу. Улахан кууруссабыт уонна кыра кууруссабыт. Сахалар киэнэ диэ. Саха кууруссата хайдаа көрүөххэйин эрэ. Хантан ылбыккын ыйдабы саханы? Бу дьонтон ылбыппыт ини. Кыраһыабайын көрүҥ эрэ. Мантакайдары сымыттыыр дии хата. Бу сымыттыыр аха. Ээ, барахса. Саха уонна бу нуучча киэнэ атыннаахтар эбит да? Атын аха. Лаппа атыттар ол. Да? Ой, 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 ой. Ити быдан бэрээдэктээх сахалар. Да? Аһаатылар, хайаатылар да утуйаллар. Ээ, хассыр даайы маннык кэлэр үһү, уонна кини хотонун, кууруссатын бэйэтэ көрөр үһү. Кынатым. Мирон, да? Икки хаастаах. Икки хаастаах. Дмитрий, иккис хотонум бу. Бу хотоҥҥо буллаҕына барыта дьон сүөһүлэрин көрөҕүн. Манна барыта Дьон сүөһүтэ турар дьон киэнэ турар. Бу хаһан туттубуккунуй? Быйыл. Э, былта былырыын күһүн бу. Сүүрбэтэ сыллаахха диэн. Сүүрбэтэ сыллаах. Дьэ бу хотонугар ким олохтоох дьаһалта көмөлөстө диэтин этэ да? Олохтоох дьаһалта көмөлөспүтэ. Бу туора ыаллар дьиэ да? Дьиэ, уруккута дьиэ. Көрүҥ эрэ бу хайдах курдук оҥоһуллубутун. Анараа өттүттэн киирдим уонна бу. Онно бүттүгэр. Кэлиҥ эрэ, кэлиҥ эрэ, көрүҥ эрэ бу. Хабыс саҥа. Бэлэмнэнэ сылдьабыт. Ынах төрөөтөҕүнэ тымыйах уйата. Хайдах наһаа сидик оҥорбуттар дьиэ. Манан лампа туруохтаах Ээ. сылытар. Пока үөрэнниннэ хайаатыннар диэммит пока маны тураллар аттыгар тураллар. Онтон 10 күнүнэн ийэлэрин иннигэр аттыларыгар бараллар буоллаайы. Аха. Көрүҥ эрэ бу бу манан саахтарын көттүлэр уонна көрүҥ эрэ бу биир хардыы оҥорааппын кытары сразу иккис күкүүрүм тиийэн кэллэ. Бу. Бу маннык үчүгэй да. Аны бу сүөһүлэр таһырдьа тахсан улууллар диигин бытта. Улаана. Ото киирэллэригэр хайдах мэһэй таһай буолбаттар да бэйэ-бэйэлэригэр. Аны аны манна туохтаахпыт. Бары биирдии-биирдии тахха барабыт. Уочаратына. Муостарыттан баайабыт. Аха. Уонна ойбоҥҥо барабыт. Хайдах биир-биир диэн? Биирдии-биирдии дэбит. Биир сүөһүнү биирдэрэ. Оо, биирдии-биирдии. Бу сүөһүнү ыллым уонна ойбоҥҥо бара турабын. Муоһуттан баайан бараммын. Эрэй, онтон? Суох, оннук эрэй буотах. Во-первых, суох. Бу барыта дьон киэнэ бу. Атын-атын кэллэхтэрэ. Бу ынах, например, адьаҕай кырыттаах. Атын ынаҕы онто олох этэгили өһөбүлээбэт. Аны олаа бары уулаах тураллар, билин иннигинэн Этэгили маны босхо ыыттаххына кэсэннэр аны оҕолорун хайааннарын эчийиэхтэрэ диэн олох хааллабыт. Онно во-вторых, туох уулуулларын көрөргө үчүгэйбит. Ким төһөнү уулуурун, хайыырын олох киһи наблюдайдыырын аһа Ээ, ол аата туох эбиккин дии? Ынырык эппиэтинэстээхтик көрөр эбиккин бытта. Дьон киэнэ дьон сүөһүтэ туох эрэ буолуо диэҥҥин диэ. Оннук. Үскүт дии. Ол аата биир барыыга үс сүөһүнү дьэ бараҕыт буоллаа Биир дии. барыга үс Үс. Оччо төһө уһуннук сылдьаҕыт оннук? Чаас курдук сылдьыбыт Аа. Отон бары этэллэр, например, наһаа үлэлээх хайа ыаҥын ыытан бистииллэр. Аһаа. Онон хаддар аһаллабыт эһин. Хаска уолуллар бүгүн? Бу бииртэн хаҕылыыллар. Ээ, инник перфекционист киһиэхэ сүөһү көрдөрөр үчүгэй баа буолуо. Дии? Зато сүрэҕим дууһан ыдьаап по. Син би сүөһүлэрим тот буолуохтара, ыраас буолуохтара, уулуохтара. Тарыыбыт хайыыбытча элбэх. Оттон да перфекционист буолар үчүгэй дукуһаан. Куһаан. Киин аха мэһэйдэтэр. Түргэнник оҥоһулуохтаах үлэни эрэ уһатан кэҥэтэн күнү быһа төлүөххүн. Хаһаайыттар бэйэлэрэ кэлэн көрөллөр да уһуох тужима дии көрдүтэр инни тураар. Ата кэлиэхтэрин баҕараллар. Аха. Оны эн келмен дигин да. Хуох, атак туох. Обзор ыытабын. Устаммын. Бут бут бу турабыт хайыыбыт диэмин. Аха. Ону курдук. Отон бэйэлэрэ ол обзоргун көрөн бараннар туох дииллэри ээ чэ эбит этэҥҥэлэр эбит иин дииллэр. Аха. Төбөп. Аха. А так оттон кэлиэхтэрин үө хөп бу дьигинэ. А, всегда дверь открыта. Аа. Кыстыы турар киһи диэтэххэ көрүҥ эрэ бу. Адьаҕа хамнаҕастар бар. Уонна бу төп көрүктү да. Кыскын да уолгун диэн. Кыыс кыыс. Маннык хотон, например, вообще бастыбат эбит. Биир улахан хотону туттан баралар онно буолханаада. Отоннук ээ дии. Дии эриэхэбэ оҕустуубут да дии бу. Эриэхэбэ яа киирэбитэ тахабыта дааны туох. Мэһэй курдук дии. Мин холобура бу биир борооскуну эйиэхэ көрдөрөр буоллахпына ыйга төһөнүй? Бу балтараа тыһыынча. Онтон тыһаҕас? 2 тыһыынча. Тиҥэһэ? Тиҥэһэ эмиэ 2 тыһыынча. Ынаҕым? Ынаҕым 3 тыһыынча. Ону таһынан өссө кыс сыл тахсар отторун биэрэбин. Уонна ветуслугатын уйанаан. Уонна өссө бэтэринээринэй услуганы уйанаҕын дии. Ону таһынан комбикорм бэйэм көрөн биэрэбин. Биэрэр бохо биэрэбин хохулдаах Отон желательно берин дии хатыыбын. Комбикорм эбэһэт надо. Бу мин ынаҕым эйиэхэ туран аата кулун тутарга төрөөтө. Дьэ хайдах гынабыный үүтүн игин? Тамыйахпар услуга иин диэн баар буолар дуоһуохтун. Онно аҕыс мөһөөх эбиллэн биэрэ. Этэҥҥэ буоллааны барда. Онтон үүппүн хайдах гынабыный? Үүппүн оттон хаһааҥкыда, например, ылар буолаа кэлэн ыан ыллын. Аха. Онтон ыабат буолааны мин бэйэбэр хайып туттар буоллаам. А так, конечно, туох диэн билигин туохтаахпыт ол үүттэрин сүөгэйдэрин көрдүүр булахтана хараазы биэрэн билэнде. Аха, кинилэр бэйэлэрэ кэлэн ыан ылаллар диэ. Иирээн ыан баран биэрбэккин да. Вот, например, ханнык хаһаайка кэлэн бэйэтэ индивидуально ыан баҕарыаҕа диэн бэйэтин үчүгэйдэн кини. Ону пожалуйста кэлэн ыытын. Отон арай баҕарбаппын. Онно ыан ыан биэр диэҕим дии. Баҕарбат буолахатта бэйэбит ыыбылахпыт. Онно бу холобура дуогабар быһыытынан холобура кинилэр эйиэхэ алтынньыга киирэллэрэ буолуо дии хотоҥҥо. Уонна ханнык ыйга дылы көрөҕүнүй? Маай бүтүүтэ диэн да? Маай. Но таһааспыха да кэлэринэн. Былырыын, например, эрдэ баа кэлбитэ дии. Инньэ гынан 10-го, 10 уже бэттилээбитим. Ото сайыҥҥы өттүгэр көрүүн диэбэттэр да? Хайыҥҥы өттүгэр ото биир заявка киирбитэ көрүөхтээхпин. Эн оччоҕуна бэйэн ИП быһыытынан сылдьаҕын дуу, чааһынай дуу? Самозанятый был пока. Онтон холобура бэйэн итиннэ ынахтардааххын диэбит да эмиэ тоҕус төбө кыстаан турар диэбит. Олор үүттэрин ханна гынаҕыный? Эмиэттэн холобура билигин киһи үүт туттаран хаччы дохуот тахсара буолуо дии. Эн? Биһи билигин үүтүн атыылыыбыт, сүөгэйдиибит, суорат оҥоробут. Онон Үүт туттарбаккын? Үүт туттарбаппыт. Оччоҕуна эн ынах төбөтүгэр хаччылаҕын? Аха. Это изначально оннук турусуут, это турусууттара. Биһиэнэ эмис нэһилиэр объем кырабай диэннэр. А так үүт, конечно, манна завод үлэлиир өтө мин үлэлиэм. Ээ, үүт туттарыам этэ. Ити төбөтүгэр хаччы ылан бараннар сүөлүн ыытам. Да. Кыһыны быһа көрөбүн, көрөбүн. Үлэлиибин, үлэлиибин. Уонна хаамый дьэ хамнаспын аахсар кэммэр ыланнар сүөлүн ыыталаан. Эмискэ оннук гыналлар. Элбэх киһи гынар да? Отон төбө халар дьоннорун. А так аҕыйах сүөһүлээх дьон, конечно, ыыллар, хайыыллар. А так основном ити атын дьоннору атын нэһилиэктэрин көрдөхө бартаннык. Оннук аха. Аны хаамыс тедеnin сүһү Нелээхин мыраастыынан тырахсар. Хайыннары кыһыннары бастаан окотон. Уонна уола туох хотону вообще сөбүлүүр үһэ. Кыһырар иин амантыкайдара хотоҥҥо тахсабын диир. Дьысаака баалпа хотоҥҥо барабын. Наачыйбыт да. Ити кэргэнин сүрдээҕин өйүүр эбит Хаам ойтон өйөбүлүм. Дии? Хаам хаам өйөбүлүм ула. Кини өйөөбөтө буоллар дии? Ата туох баланс бар булуннан. Семьяга урсан баланс да бар булуннан. Хаамы главное оннук. Оннук ээ дии? Кини өйүүр буоллаҕына этиги ылы сыыһа да гынар буоллаххына ырааҕын эргитэн сыыһа гыннын диэн сөп бу. А так кэнники бэйэбит уже үөрэниэхпитин наада диэн уже өйбүтүр киирэн эрэр. Да, бэйэн ветеринар бэйэн буолуоххун наада эбэтэр кэргэнин эбэтэр бэйэн да. Ну это в будущем зоотехник ветеринарин. То барта бар буолуо. Үөрэниэххин дии. Осынан бу маннык үлэлиибин диэтэххэ киһи олохтоохтук ылсыан наада дии. Уонна киһи билбэт эйиэхэ арый да хонун ураты эйгэ буоллаҕа дии. Ураты эйгэ уонна туох. Это дело күнтү күн хаҥа идея кирин. Ол идеяны дьолоххо киллэриигэ тигинэччи үлэлээн иэхтээххин бу. Оннук. Хантан ылбыт сымыттаргыт эчи? Бу саха курсла сымыттаабыттара, тон бу кус сымыыта. Ээ, бэйэҕит кускут сымыыта да? Аха, тон бу аҕалбыттара. Кэлии кууруссалар да? Оо, ити туох кэлии ханнык боруоданы? Лингендазия. Ээ, бэлиэлээбит игин. Онто ачы бу төһө оннук ыһыттылары? Хаһан тахсыахтаахтарый? 1 февраля. Хайа бу кэлбит Ити фонаригынан көрдөххүнэ олону бэйэтэ чоппууска көстөн туруо. Ээ. Эмбриона. Аны кини тахсарын күүтэҕин аҕай да. Онон дьэ аһайын манна Пестревтэр тэлгэһэлэригэр Ксюша таһаарбыт кууруссалара баар буолуохтаахтар. Дьэ Ксюша, уонна дьэ ол сымыытын сиэхтээххит. Түөрт камера турар бу. Ата хаама главный каналларым бу урахтар киэннэрэ, хотон киэнэ. Онно бу биир хотон киэнэ. Хаама главный сүһү төрөөһүнүгэр еще. Этеги дылы таҕас таҕас киирди киир буолбаппа. Отоннук ээ дии. Оттон өссө сүөһүгэр били туох этэй? GPS трек. GPS трек турардахха өссө үчүгэй буолаҕын ба. Аатан оннугуна баһайын туттаһартыбыт. Э туттубутун да хайын намну? Аа, аха. Үчү. Улахха маанньугар илээстин да? Маанньугар илээһин. Оны ынах хайабат мэһэйдэппэт эбит да? Атын мэһэйдэти дьаһанаабытым. Атын ажаты хайы диэн инчэ дьоннор эбит. Аа. Ота били окко маска иин хайабаттар эбит да, свабаттар эбит да? Толуйар эбит, үчү. Главной ынакка иирим биһэн, ону ону батаһа дьаллап. Хаам учуот береметир. Окко баран иннинэ эти этегил ыксалаа береме бардах калаары гыннаҕын дегин. Аха. Ити үлэни түргэн баайта көмүрүтэ охсон баран барар кэлэр. Аха. Ол этегил деримнини биккене керийбеккен алаастар иекке. Ханна чугас сылдьалларын барда көстөр. Таһаарын аһаа. Бу таҥаспытын уларыттан кэллибит. Билигин буоллаҕына мин Дмитрийдааҕы кытары ынах уулата барабыт. Хаах отоммун онно тустатахпын. Ханна? Ой, итин итинни. Ээ, дьиэн таһыгар чугас эбитчи ими. Специально хаалларан турабын инне. Бу миэхэ да. Ой, да кутталлах хаһан диэтим. Үөрэммиттэр эбит. Дьикти баҕайы дии, ынаҕы сиэтэн уота баран иһэрим. Муһун растыыбын иинэбиссэ. Тииһэ ыалдьарда. Ээ. Ага. Үүттээх ынаҕы атастаһа баран иһэр курдук санаатым иинэ. Аны хадара ынаҕы сиэтэр уонна көрөр имэрийэр диэн олох атын эбитэ. Биһи буоллаҕына бүтэбит. Ил Александр эн улата хамаараанды. Ханна да тыа ыалын олоҕо улахан уратыта суох. Ол эрэн эн бэйэн ураты санаалаах, көрүүлээх буоллаххына, олоххун бэйэҥ киэргэтэҕин, оҥостоҕун. Пейстерэптэр бэйэ-бэйэлэрин ситэрсэн биэрэллэр. Ол да иһин хорсуннук иннилэрин диэки хардыылыыллар. Ааспыт сылга Пестеревтэр аҕам саастаахтар күннэригэр кырдьаҕастарга, онтон Саҥа дьылга дьонноругар хотоҥҥо көмөлөһөр оҕолорго бэлэх оҥорбуттар. Ира, Дмитрий, эһи хас сыллаахха ыал буолбуккутуй? 2013 сылга билсиспиппит, 2014 сылга ЗАГСаланан уже ыал буолбуппут. Ото бу Дима олох куорат уола дии. Уонна манна куоракка 31 оскуоланы бүтэрбит уонна эмискэ бу дьонноргор күлэдии кэлэ сылдьан билсибитин да? Да. Дьонно дьонно күлэдии кэлэн бараммын. Арай кэлбитин? Маһыҥҥа Наһаа үлэлиир. кыраһыабай кыыстар эбит. Маһыҥҥа үлэлиир буолбут. Маһыҥҥа үлэлиир бile. Онно билсибитим. Хокку, үпүрүн да? Это главное краскаламмат. Главное үлэһит буол. Хайан ол краскалаах кыргыттар сөбүлээбэккин да? Вот олосон. Ото Дима иха төһө ыарахан этэй? Мехаттор. Нам бастан халлар халлар этим ынахтарта. Этэрин бастакы ынахтарым кэлбиттэригэр хатаан байбатаҕым ээ. Онно ми иирэ маамата кэлэн баайын биэрбитэ. Хатаабат тайгаҕыт буоллар хаддара сүрдээҕин ылсыбыт эбиккитчи. Ол аата киһи сүрэҕинэн баҕарар буоллаҕына туохтан да куттаммакка ылсыан сөп буоллаа. Оннукпа. Билин олоххо туох возможно элбэхпа. Онно билигин баҕарыаххын эрэ наада. Билигин хаамы сүүрүнэ диэн туох төһөнөн күүскэ хамнанан оччонон тугун барта баар буолар. Бастаан нарыйабыт ыгыры таасырдаай кэлэ кэлэ. Онтон хаһаҥа ыллата сылдьаҕа диэммит уже бэйэбит ылыстахпыт. Это сүөһү иитэр дьоно хин ыахха наада буолла. Ыахха наада улла. Бэйэм ыахха наада көрдүк. Көрүҥ эрэ да бу эттерин. Барыта бу бэйэҕэ тэккитти. Сүөһү иитэр бу хаһаайыстыбалаах дьон остуола маннык. Тыл, бу, сылгы этэ, собо, бу хаан. Бу хааны буоллаҕына Бастакыбын бэйэм куппутум бу күһүн. Ира бу, бу күһүн бэйэтэ аан бастакы бэйэтин сүөһүтүттэн куппут хааныга. Ыарахан эбит да? Боруобалыахтаах. Судургу, үчүгэй чэпчэки. Туох чай? Олох маастара бүккүн быттыйда. Инникитер өтө өссө улаатык канада. Өссө улаатан кэҥээн. Эдэгил ламма улууһун үрдүнэн биллэ хаһаайыстыба олохпут. Наһаа сөйдүө. Эрэл баар. Аны былааммыт киэн. Главное үлэлээн эрэйэх канада. Билин хаама главное куһарбы биһине эдэрбит. Оны туттан хаалык канада күскэ. Хаама үлэлиир хааскын сөпкө ыытан да, сөпкө туһанан. Сөпкө туһанан канада. Манна. Бэҕэр манна комфортный условия оҥорбокко дальше үлэлээн хамнаан. Үлэни орсон өрө көтөҕөр. Биһи мин бэтим ээ. Ира даҕаны үртэ хамнанар. Мин даҕаны хаҕасаатаабаппын. Куораккын ахтыбаккын да? Хо. Дэриэбинэҕэ жить проще. Да? Намного проще. Да? Сирдээххин да? Сирбиттэрэ да? Сир баар. Ээ. Бэччэттэн сирдээх буоллаххына. Самый главный сир боппуруоһа буоллаайы. Оннук Техникан оттон хайдаҕа? Техника баар. Трактор. Тракторынан оттубут аха. Ото аймахтар им буолан бара түмсэммит оттубут. Оннук бастакы хамныыларбын бу убайым көмөлөһө сылдьар билигин. Хас биирдии киһи олоҕо өрүс курдук, үгүс үрэхтэртэн, үрүйэлэртэн тардыыланан доллоһуйа устар. Пестеревтэр ыраас сырдык олохторун өрүһүн модун күүһүгэр мин эрэнэбин. Көҥүл киһи күүһэ модун. Көҥүлтэн ордук дьол суох. Дмитрий туруоруммут сыалын хайаан да ситиһиэҕэ. Аартыга аһаҕас, суола көнө буоллун.